Sì E ti fai capire? Ma tu, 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 tu... Tu, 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 tu... Tu, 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 tu... La steccia! La citella! Ma che non ti prendi la città? Ha un nostro posto? una mormora, una marmoletta il conto li vende? 20 euro adesso lo metto YouTube eh ragazzi Alice? si mettiamo giù l'oretta allora domani a voi a voi anche con i ragazzi di quanto mi fa 2 mesi deve giocare tu me li sa la mia amica è sguardo qui ho visto qua hai sguardo qui no guarda non c'è l'amore stai a sparare su youtube eh? freno? no guarda attaccata Ehi, gola allontanati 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 Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda la guglia è incazzata col becco rotto tutto il mondo guarda se qui si è riuscita un pesco di soluzione guarda un po' non può essere un po' le chiese c'è tutto per essere uno scampo di una specie di una costa la costa è un astro, nemmeno vabbè un astro c'è secondo me... secondo me è una specie assente è una presse se gli inviti a stenziale lei è morta da nero ma adesso ma chi è? non so, non c'è fai un brano non so, ma io l'ho visto come il grosso e il grosso va qua? guarda, guarda, guarda guarda, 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 guarda guarda, guarda guarda, guarda ok, guarda qua è una specie bella, se non leggi lì c'è guarda c'è il giro nero di set il pantalone, la giacca, la maglia guarda, guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda guarda schiaccio la grancia schiaccio la grancia un po' di ento guzzIf Essek guzz thought guzz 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 ca 10 guzz f guzz lu la spigola bella spigolacchi metta male non c'era te ma non c'era te ma non c'era te ma non c'era come domani come ha già dai chef spigola spigola chef questa è una chieppa una chieppa ragazzi una chieppa pesce azzurra pesce azzurra pesce azzurra pesce azzurra un gran matenio noi abbiamo una caccia di sè una caccia di tutti i bambini e tu quanto ti faccio i manali avvi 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 non mi trovo la caccia no no non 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 Grazie a tutti Grazie a tutti